cool, girl, you fight back. Сәлем, сәлем, достар, сіздермен бүгін мен Карисар, бүгін, достар, біз Odd World Stranger Wars атты ойнымызды жалғастырамыз. Алдыңғы бөлімде біз бір Рокки, ошым, хакер сияқты бір әлін жеңдік, типа, хакер сияқты дегенде, тоқ, ракет, ошым, сондай, бар жеңдік, біз бақыды, я, бізде бүкіл не істедік, в общем, аяқта бүкіл заданияны орындадық, енді басқа жаққа барамыз. Ол жаққа жер екен, мен әлі көрген жоқпын, сіздерді көрген жоқсыздар, сонымен кеттік. Бізде қанша оқ бар, оқтар саны ойық. Опа, опа, опа. Бізде оқ нормальный екен, ана екеу көп керек емес. Мен ойымша, мынау көп керек емес. 23. Мына жаратын керек. Болады негізі, күшті болады нет, бірақ бізде ара бар, соның өзі жеткілікті деп ойлаймын. Сонымен кеттік. Опа. Gotta find that Eugene kid. Have to check the gates and hit the road. What do you think you're doing? Hey, is that gate working yet? Mm, of course. With the schematics from my laptop, it was easy. Be careful, though. These chasms are perfect ambush points for outlaws. Бізге жол ашып берді. Сонымен осы жолмен кетеміз. Опа. Что-то бастал, да, не? Айттым ғой, бас үнемі сол болады. Үнемі бір алдымыздан кедергі шығып тұрады. Тоқта, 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 тоқта. Тоқта, бізде аяқта бір сүнді көріп тұстар ма, міне жанып тұрған. Бізді десе, опа, жеттік. Мен не ашу жүр. Атып алу керек. Жоқ. Ата алмайды екеміз. Лучше неге дайындала берейік. Аяқта не бар? Көріп ойық, хатя бір әлі бар шығар. Опа, бәрсе. Алтын бар екен. Бізден аяқтан не бар? А, ост. Ана жақпен жүрсек не болады? Ар жақ не мене сонда? Аман аяқ есік болса. Ар жақ немене сонда? Түсінбедім. Ааа, сұртында понятно. Біз сұртына аяқпен шығамыз да, и потом сұяқты сұртында бізді адам күтіп тұрмын. Солай ғой, е? Пақыды мен ойымша солай сияқты. Біз сөйтіп мұқты ерте көрсетіп қоған. Аха, сөмен кеттік, жүре берейік. Ешқандай қару жоға, не жоға? Ярайды, оқып бермейді. Опа, бізде алды адам күтіп тұр. Бұны аяқтан шығамыз. Бешер адам шығамыз. Ар жақты адамның бәрі. Менде ой бар. Мынау, мынау керек. Дайындалып тұру керек.
corpo à direita, pois acho que devemos. Bem, dostar, imediato grego. Dostar, imediato grego, imediato grego, yeah. Жарасау керек, біз шум шығарып кеттік, жарайды, оғымызды бекер кетіп садық талайына. Біз тиха жүрмейтін адамыз ғой. Кеттік, бізден араның оғы. Ара бізде азайып бірай тұрып жақтан. Жарайдың аяқ костер болып қалды. Сонымен алыпты тағы жол шығады ойламай, шықпай қойса тіпті жақсы болатын еді. Опа, вау, әдемі. Судың астына бір әлей башайын машын. Тұқ болған, болған жоқ па? Алтын палтын жоқ па? Тұқ болады осындай. Бірақ жұты көрт тұран жоқ мұн тұққан. Дым жоқ, тегі әдемілік үшін жасап қолын сияқты жарайды. Кеттік. Ой-ой. Осы XP-ін екен тез жүретін, мен оны басқаша меді есіме түсіріп атырмын, қанша не болды. Алдын аяқта секіретін бар. Секі керек, апа, апа, балин! Неап секілмей атыр. Неап екен білмейін, бірақ, может, тақалып тұр керек. Біз қалай болса да секіріп өтуіміз керек. Опа, болды. Біз өттік әйтеуір. Аяқ немен? Мұнша-то бір түрлі аяқ. Жақында. Бөлін! Айдауадың құлап қолып қойдың мұны. Біз қанша жақында сақтың дестейді. Тез әтіп жүрек, тез-тез. Аяқтың бай жүр керек. Бақан секіру керек. Тезірек жүру керек. Бай өтемізді. Аржа қаварамыз. И ищите. Опа. Что-то музыка успеть-то. Подозрение будто. Ага. Біреу шықты. Таң қалмайын. Баппа.
Söyleyeyim hani. Сохранение болды бізде. Секретті когти и враги, конец странник. А. Аяққа ұжаға деп жауа. А, кіраламыз. А, жо. Бізден жауап сапты. Әдей істеді. Кеттік сөмен. Опа, әдеміш. Алты адам болды. Не ёлки сиди дейді. Қаяқта өз. Студия кім? Түсінбедім. Келатым, ешкім жоқ. Сразу. Бәрін студия тағы отыр. Қой жақты. Өзіңді көрсетті қайдасы. Понятно. Бірен басқаларын алды бірден, бірақ қаяқты күн көрмен. Штөті намайдыр. Қаяқты біреу жүр. Бірген, да. Керексіңдер сендер. Опа, жақсы жер. Болды, полный. Степ, наяқта алты барда күтіп тұр. Қай жақта отыр? Немене бүкіл бәрі? Психопаттар, бүкіл несе жүр. А, мүне екен. Ананы не құрда болды. Оның үшін снайперлер толқан оны аяқ. Сені кеттік. Жатты, анам айтыр. Алтта тағы бірлер. Жұтта, бұлай ма? Осылай қойдым ба. Білмеймін, қалай кет біратқан дұрыс ба, дұрыс емес ба. Дұрыс деп ойлайым мен. Дұрыс болмаса қайтамыз. Артқа қайтып кеттім ба, не ол кетті? Дұрыс па, дұрыс емес па, білмеймін әйтеуір. Нью-Йорк.
Байкен ғой, Нью-Йорк. Бағана бұлай шықтық та біз. Я қолжын. Нақты бір айттым ба? А, жоқ. Немен қол. Бай өтіп. Не қайттан қайтып бір атқан ба? Алып та. Қай жаққа барамыз? Екі жақта не екен? Жарайды, бай кете салдым мен. Басқа. Нью-Йорк. Қайда, ё-моё. Кетеміз. Алтта бізде Нью-Йорк сити. Опа. Әдемі бір асаптың да я. Жасыл мен. Кеттік, алдыға жүре берейік. Четтам, аяқта бой бұрғамыз. Опа, четі немене болады өзі. Қашан кетеміз. Бағана жүрме бетге. Бұндай жеттен жүрме бетге. О! Уф, әренге зерті бау. Нью-Йорк сити. Мне по-прежнему нужно было отделять операции, лучше спросить учителей. Мама лагерек операция же совсем дида и тұрғындардан сұрау керек. Долганға баратын, деме, айтыр сонда дейді, жол, айтыр бір жерге баратын жолды сұрау керек біреуге дейді. Атына айтты бағына, бірақ оқып, үшім, үлгерме қалдым, кім екен. Опа, бір ақша қоймайды ол. Аяқ басқа шет, бізге арнайын деген. Но покупка же сайтен чет, чё-то корикш не варе. А джок, покупка его сайтен мискин. Но не, генерал дейте. Осы мед? А, я осы жер екен. Без... Не варе кем сату алатын, бізде броня, апгрейд, другое. А, рюкзак дейді. Бізде большая сумка керек. Көп не сақтау керек. Оқтар сақтау керек. Өйткені бізде басқа нәрсе ашылмапты. Келесі бөлімдерде ашылатын ба? Бір екі задание жасаймын. Кеттік. Вообще тхадим погода. Я задание вот на что-то вообще кем? Ханей задание вар. А. Ага, бандит тогда передок. Эксплюзив. А, эксплюзив с макиди. Достар, мен мойымша, бүгін осын... Олай, осы видеода осы жеткілікті де ойлайым. Арғата келесі шоу жалғастырамыз. Ана заданиен келесі шоу алатын боламыз. Достар, бүгінгі бөлім осымен аяқталады. Сіздермен болған Карисар. Қош, сау болыңыздар. Давайте пока-пока.